Component of job analysis. Job analysis is divided to two component. It is job description and job specification. For job description, it has a job title, job location, job summary, reporting to, working condition, job duties, machine to be used, and hazards. Next is the job specification. Job specification is contain qualification, experience, training, skill, responsibilities, emotional characteristics, sensory demand. Okey, di sini untuk job description bermaksud apabila kita nak apply satu pekerjaan, pekerjaan tu job description ni dia akan melihat juga tentang apakah organisasi tersebut mempunyai latar belakang yang baik ataupun tidak baik, dan juga lokasi tempat tu adakah sesuai dengan kita punya tempat tinggal, adakah dekat atau jauh, bagaimanakah keadaan dalam pekerjaan itu, adakah baik ataupun tidak baik, dan juga apakah tugasan yang perlu ada dalam pekerjaan itu, dan juga apakah mesin yang akan digunakan. Kalau kilang, berkaitan dengan kilang lah. Kalau jadi macam cikgu ke, pensyarah ke, lain lah. Dan juga apakah risiko yang perlu diambil oleh pekerja yang nak minta kerja ni, apakah yang dia perlukan tahu pasal risiko yang terdapat dalam sebuah pekerjaan itu untuk di-apply. Dan kemudian ialah job specification. Job specification ni adalah satu benda yang kita lihat dalam segi bagaimanakah pengalaman dia, bagaimanakah training yang diperlukan, dan juga kelayakan kita untuk mengapply dalam satu pekerjaan. Terdapat juga dalam emotional characteristic. Adakah pekerjaan itu memerlukan emosi yang agak kuat ke, bagaimana kita nak handle kita punya emotion kita, bagaimana kita nak menghadapi situasi dengan rakan-rakan yang baru, suasana yang baru dalam sebuah pekerjaan itu. Dan next slide. Then is process of the job analysis. Di sini dapat dilihatkan terdapat beberapa carta yang berkaitan dengan job analysis. Okay, for the first is the source of the data, and then the method of collecting data. Okay, pada peringkat pertama ni terdapatnya bahan untuk kita mengumpulkan data, iaitu job analysis, employee and supervisor. And then the method of the collecting data include the interview, questionnaire, observation and records. Untuk collecting data, ia terdiri daripada 3, iaitu interview, questionnaire and observation. Untuk interview ni, macam semua orang tahulah kan, apabila kita nak apply satu kerja tu, kita akan melalui satu fasa, iaitu fasa interview, di mana kita akan duduk dan juga menjawab beberapa soalan ditemu ramah oleh beberapa antaranya ketua jabatan ke yang akan menemu ramah kita tentang apakah informasi yang kita tahu. Dan juga interview ni dia juga terbagi kepada dua, kepada structure dan juga unstructure. Untuk struktur ni, interview ni akan diberikan sama soalan kepada kandidat-kandidat lain yang nak apply untuk pekerjaan itu, dan juga ianya akan dirakam oleh perbualan itu untuk disimpan, dan juga akan dikomparekan dengan beberapa ahli kandidat yang lain untuk memilih jawapan yang betul, dan juga memilih yang pekerja yang betul-betul sesuai dengan organisasi tersebut. Kemudian ialah unstructured. Unstructured ni dia adalah random, yang tidak berapa struktur. Maknanya interview tu akan menerima soalan yang berbeza. Maknanya dia akan tanya soalan yang random lah. Maknanya dia tidak akan direkod, dan juga tidak akan juga dikomparekan dengan kandidat-kandidat lain untuk membezakan jawapan yang matang atau tidak matang. Okey, kemudian ialah then is the job data.
Job data is contain task, performance standards, responsibility, knowledge required, skill required, experience needed, job content, duty, and equipment used. Okay, selepas mendapatkan data daripada source data and method collecting data, okay, di sini dia akan bagi kepada task dan juga performance dia, apakah ilmu yang diperlukan, apakah skill yang diperlukan, experience sekali itu utama sekali, apakah yang diperlukan, job content, duties and equipment use. Dan kemudian barulah dia akan goes to the job description and job specification. This is for the job description, it divide to the three, is contain a task, duties and responsibility. Then the job specification require skill, recruitment, physical demand, knowledge, recruitment, abilities needed. For the lastly, barulah kita dapat lihat di mana human resource ni berfungsi dalam sebuah organisasi. Okey, di sini human resource akan merekrut employee yang betul-betul sesuai dalam sebuah organisasi bagi mengisi kekosongan yang berada dalam organisasi tersebut. Dan juga dia akan bagi training dan juga how to develop the person to become a successful workers and the performance, appraisal and then the compensation management. Di sini human resource akan melihatlah pula bagaimana dia akan lihat bagaimana kelayakan dia, bagaimana pengalaman dia yang yang ada pada seorang pekerja ni, di manakah dia akan letak orang ni dalam sebuah organisasi tersebut. Okay, next slide. And next is the important of the job analysis. For the important of job analysis, firstly, prepare a job description and job specification to hire skilled workforce. Then second, easily to recruit candidates who have required qualification and qualities to perform a job. Thirdly, can be used to identify which part employee need training and provide suitable training material for a job to be performed. Untuk pertama sekali, job analysis ni dapat kenapa pentingnya job analysis ni, ia dapat merekrut pekerja yang dikehendaki dalam sebuah organisasi tersebut untuk memudahkan lagi mengisi kekosongan dalam sebuah organisasi itu. Kedua ialah ia memudahkan juga untuk merekrut pekerja berdasarkan qualified dia dan juga kualiti dalam dia melaksanakan sebuah pekerjaan. Dan last sekali ialah ianya digunakan untuk employee di mana dia akan melihat kelemahan pekerja itu, sama ada dia memerlukan training ataupun lebih kepada support untuk lebih perform lagi dan juga dapat juga membentuk lagi pekerja itu menjadi seorang yang lebih perform lagi dalam melaksanakan tugas dan juga dapat menjayakan pekerjaan dan juga misi dalam sebuah organisasi tersebut. Okay, next slide. The benefit of the job analysis. Okay, di sini ini adalah carta bagaimana kebaikan yang dapat dalam job analysis ni. Carta pertama, okay, for the firstly, it is a job analysis. Then it has a job description and job specification. At the bottom, it divide for the four label that for the firstly, it's recruiting and selection decision. Second, performance appraisal. Third is the job evaluation, wage and salary decisions, and finally training requirements. Untuk selepasnya job specification ni, kat bawah tu dia akan nampak lah bagaimana dia rekrutnya pekerja yang meminta kerja tu dan juga memilih pekerja yang betul-betul sesuai dalam organisasi tersebut, dan kemudian
bagaimanakah performance appraisal ni? Performance appraisal ni bermaksud bagaimanakah pekerja itu bekerja, sama adakah dia ni cemerlang ataupun tidak. Kalau dia cemerlang, mungkin dia akan dinaikkan pangkat ataupun dinaikkan gaji berdasarkan apa tugasan dia yang buat tu, menjadikan organisasi tersebut menjadi berjaya. Kalau contohnya, kalau kat USAS mungkin kalau lecturer ni mungkin dapat jadi dekan lah. Maknanya kalau dapat dekan tu kira macam naik pangkat lah rasanya. Untuk yang ketiga ialah job evolution. Job evolution ni kita tengoklah pada gaji lah. Gaji yang diberikan kepada pekerja tu. Gaji yang diberikan mungkinlah berdasarkan kelaikan dia lah. Kalau kelaikan dia lebih tinggi, mungkin gaji dia lebih tinggi. Kalau kelaikan dia sedang-sedang, mungkin gajinya mungkin sedikit saja. Ataupun mungkin dalam sederhana. Dan lastly is the training recruitment. Training recruitment ni akan diberikan kepada employee yang perlu lagi diasah lagi bakatnya untuk membentuk seorang pekerja lebih berjaya lagi dalam sebuah organisasi. Okay, next. Literature review. Next. Okay. Puan, nak kena baca Puan. Tadi literature review. Back. Literature review. Tukar conclusion. Okay, di sini apa yang dilihat oleh literature review ni, dia apa yang saya tahu tentang ni job analysis ni, dia memudahkan lagi lah bagaimana kita nak merekrut pekerja yang betul-betul sesuai dalam sebuah organisasi tersebut. Apakah dia punya kelayakan dia yang diperlukan dalam sebuah organisasi tersebut. Kalau saya bagi contoh kan, kalau macam nak jadi macam lecturer USAS, tak silapnya kena ada beberapa kelayakan. Contohnya macam muat band 6 tak silap. Kalau saya lihat dalam jawatan kosong di dalam USAS, muatnya kena ada band 6 dan juga CGPA dia at least dalam 3.00 ataupun 3.5 begitu. Okey. Lagi satu saya dapat lihat tentang job analysis ni, dia terbahagi lagi kepada dua, iaitu specification and description. Description ni barulah dia akan lihat tentang bagaimanakah kondisi dalam sebuah organisasi itu, bagaimanakah resiko yang diperlukan diambil oleh pekerja, bagaimanakah dia dapat lihat tempat pekerjaan tu jauh ataupun tidak dalam rumah dia, ataupun dia lagi boleh tengok apakah title dalam pekerjaan itu. Dan juga untuk job description ni macam biasa, dia perlukan kelayakan, skill dan bakat yang ada dalam seseorang pekerja itu. Lagi apa yang saya lihat lagi kat sini, selepasnya telah berjaya melihat beberapa kriteria pekerja itu, barulah pekerja itu akan direkrut untuk bekerja di bahagian-bahagian tertentu berdasarkan kelayakan dan juga skill yang terdapat di dalam seseorang individu tersebut. Dan itu sajalah Puan, apa yang saya tahu. Saya dapat kat internet Puan, kat jurnal Coursework. Course Hero. Saya dapat.
Ya, Puan. Saya rasa semua faham, Puan. Ah, next slide. Conclusion. Okay, conclusion apa yang saya dapat ni tentang workforce ialah um, workforce diversity team bring a high value to organisation. Untuk workforce dalam diversity ni dalam sekumpulan pekerja dalam organisasi itu memberikan manfaat yang banyak kepada sebuah organisasi tersebut. Kedua ialah ianya memberikan manfaat uh, fair and safe to everyone in the organisasi tersebut. Contohnya macam lapisan umur, latar belakang macam mana dia punya keagamaan dia, bagaimanakah jumlah jantina yang perlu ada dalam organisasi itu, maknanya dia akan berikan secara adil lah dan sama kepada semua orang, fair and safe. Next is the make up a workplace adapt for diverse culture to success. Menjadikan suasana dalam pekerjaan tu lebih ceria dan juga lebih adil kepada semua orang untuk berjaya dalam menjayakan sesebuah tugasan. Untuk job analysis to prepare job description and job specification to hire right quality employee. Macam saya terangkan tadi dah, job analysis ni akan menyediakanlah tentang job description and job specification untuk merekrut kepada pekerja yang betul-betul yang sesuai untuk berada dalam sebuah organisasi tersebut berdasarkan daripada syarat dia, dari segi kualiti pekerjaan, dari segi qualification dalam pelajaran dan juga skill yang ada pada seseorang pekerja itu. Dan kedua ialah job analysis ni ialah satu benda yang amat penting dan juga ianya memberikan complicated dalam sebuah proses. Job analysis ni memang amat penting lah untuk mencari pekerjaan. Bagaimanakah pekerja itu untuk mencari pekerja, adakah dia sesuai ataupun tidak, dan juga ianya satu proses yang amat-amat rumit lah untuk memahami dalam job analysis ni. Dan akhir sekali ialah job analysis also define a way in which research is done in order to gather information needed to understand what the job will entail and what kind of skill are required. Okay. Kalau job analysis ni akan memberitahu tentang informasi yang perlu
perlu dalam sebuah candidate untuk employee ni, bagaimana dia perlu tahu apakah syarat-syarat yang perlu yang ada pada dirinya untuk mem, untuk untuk meminta kerja dia lah. Bagaimana kelayakan dia untuk berada dalam sebuah syarikat atau organisasi tersebut. Itu sajalah conclusion untuk workforce and job analysis. Next slide. Last sekali. Okey, ni reference point yang kami dapat daripada bahan slide ni. Course Hero tu dia memang dia premium, tapi kalau ikutkan dia akan bagilah point yang kita cari dekat website tu, dia akan bagilah certain isi-isi. Dapatlah sikit-sikit, tak adalah dapat semua, dapat sikit lah tentang apa yang kami cari lah pasal job analysis and workforce ni. Itu saja. Okay.